ndi nzanga Dickson Chivwati Gondwe amenenso amatsatira ndithu msonkhano umenewu wa magulu okhudzidwa kumapeto kunali mafunso atolankhani Dickson ndithu tikhala tikumvaponso kuchokera kwa ena amene ndithu akwanitsa makamaka kuchita nawo mpikisano umenewo kuchita mpikisano umenewo wa wosankha atsogoleri a dziko komanso kusankha makamaka makhansala ndi aphungu a nyumba ya malamulo. Toko banda oyima paokha mukutimva madzulo ano? Ine ndikumvani, inu mundimva? Sopano sindikukumva. Tumafuna mutati fotokozera kuti kodi mina ndondo meka misankho mwayiona motani. Can I have the representation of missing LCD come here? Can I have the representation of LCD? Come here. Can I have the representation of the DVP here? Can I have the representation of the DVP? Tumafuna mutati fotokozera kuti chisankho mwachiona bwanji Toko banda. Zikomo chisankho chaenda bwino ngakhale kuti ma results akubwera mochedwa kuoneka ngati akusankha zipani ziwiri zazikulu kuposa zipani zina zonse, koma chosangalatsa njoti amalawi asankha mwaokha opanda kupanikizidwa njira ina iliyonse, ndiye tonse tiyenda kusangalala kuti zonse zayenda mwabata, anthu anatuluka kuti akavote, tipalephera kukhala zitsutso zina kapena ena kuona kuti zinthu sizinayende bwino, koma kwa ineyo ndikuona ngati zinthu zonse zayenda bwinobwino ndithu. Mwina kukamba za mene chisankho chimenechi chakhalira, plani yanu ndiyotani ngakhale peti kudikira kuti akuluakulu ameki alengeze mene zonse zakhalira makamaka pa chisankho chimenechi cha 2025 ine kutsogolo mmaona botani? Okay, choyamba ndichoti sitikudziwa kuti atawine ndani. Zimenezo ngakhale ma unofficial results akusonyeza kapena munthu mmodzi kapena munthu wina, koma owina weniweni tizamudziwa masiku 8 akatha ameke akamaliza zawo. Ndiye chofunikira kwambiri choti amalawi adikire modekha. 4 days 8 days si nthawi yayitali kuti adikire zotsatira za chisankho, ndiye tizingodikira bwinobwino. Ndinso pali anthu ena ngakhale ine ndakhala ndikulandira mafoni kwa anthu ena ndi madandaulo zimenezo zomveka, koma pali anthu ena azipani zina kwambiri zimene zikusogola ma unofficial votes. Ena amayimba mafoni zoopseza kuti tachite endosi kapena tiyankhule against munthu wina. Zimenezo sizabwinoyi, zimabweretsa democracy, zimaononga titero democracy yathuyi. And I think anthu oterowo ambirinso amakhala kuti ndi anthu amtawunimu kapena ophunzira bwino kapena ali pabwino, and zimene zofuna kuti zisamachitike asiye nkhalidwe umenewo chifukwa Malawi. Kwa ineyo ndekha kapena pamene mukufunsa ineyo ndachita nawo campaign iyi. Of course mukudziwa kuti ma independent sanavomerezedwe kwenikweni ndi mtundu wa Malawi. That's not a problem. Kutsogolo kuti zaona kuti zinthu zayenda bwanji, koma between now and then pali ntchito zambiri zofunika ku Malawi. Ndazungulira madera ambiri, ndaona kuti mavuto amene anthu akumana nawo ndi mavuto osaneneka. Ndi aliyense Malawi kaya anali ndi candidate kaya sanali candidate, ngofunika kuti aone kuti kwa iye kuthekera kwake angathandize bwanji kuti mavuto a njala, mavuto a umphawi kuti athe. Kwa ineyo ngati Toko banda ndimaona kuti vuto lalikulu ku Malawi anthu otsutsa ngati anthu amene sanapambane pa zisankho amafuna kuti boma lilephere
amaona kuti ngati boma litalephere iwo apezera mpata next time kuti anthu azavotera. Izi sizimanga nthu pepani magesi adzima even Eskom yachita zake. Tsopano kwa ineyo imaona ngati boma lililonse limene litabwere kandi ikhala la chipani ichi kapena chipani icho pofunika kuti tonse tithandize kuti boma lija likwaniritse zolinga za Amalawi. Zikatero boma lija likakwaniritsa ndekuti Amalawi miyoyo yawo ikupita patsogolo akuchita bwino. Koma tikakhala kuti iyayi boma lilephere anthu adane nayo boma ndekuti tikupemphera kuti Amalawi akumane ndi zovuta kapena umphawi oposa pamene ulilipo kumeneko sizabwinoyi. Nde ineyo ndithandiza njira yanga pa zimene ndikudziwa kuti ndingathe kuthandizira zili kwa boma kulandira uphungu apo yayi zili kwa ineyo ngati nzika kuthandiza Amalawi anzanga mwandeka mmene ndingathere. Kuna tinamva kuchokera kwa inu taona ndithu mukumapeza mavoti kuchokera madera angapo a dziko lino. Zikupasani chikhulupiriro kuti mwina 2030 mwayo takhalapo nkuyimanso mwina kudzatsogolera dziko lino? I think chachikulu nchoti apapa zisankho zatha. Tikayambiratu tsopano kukamba za 2030 ndekuti focus yathu sili pa miyoyo ya Malawi, focus ili pa ife toka. Nde ineyo apapa pamene zisankho zitangomaliza kumene kuti ndizikamba zoti iya 2030 ndizayima kapena sinzayima ndekuti mutu sugwira. Koma ngati nzika imene ikufuna kuti chuma cha dziko lino chizikomera Amalawi onse or as many people as possible, kwa ineyo focus ndikuti iya nthawi ino ndi nthawi ya chitukuko, si nthawi ya zisankho. Nthawi ya zisankho yatha. Tizakamba za 2030 kapena tikamayandikira ku 2030 koma pakali pano nkhani aliyense nkhani izikhala kuti m'maderamu tiathandiza bwanji ana ku skulu, tichita bwanji kuti aziphunzira maskulu olongosoka, tithandiza bwanji kuti mankhwala azipezeka mzipatala, tithandiza bwanji kapatokha ngati boma sili kufuna kuti tathandize, tiona zitheka bwanji kuti achinyamata ntchito zizipezeka opanda maloni manifu amene akufinya anthu ambiri maderapo. Nde ineyo za 2030 zo sizikundikhudzayi. Pakali pano maganizo anga onse ngakhale timu yanga yonse azanga onse amene ndinawo kuno maiko akunja ndayamba kale kuyankhula nawo kuti okay zisankho zatha tiyeni tikambe za chitukuko mutithandiza bwanji ku Malawi. That's the most important thing. Apapa tisakambe za thoko kabambe atupere ndani zimenezo tikungotaya nazo nthawi. Ife tide palibe ntchito kuti iniyo muzikamba za ife tizikamba za mtundu wa Malawi tathandiza bwanji miyoyo yawo isintha bwanji. Zisankho tathana nazo. Amalawi ayankhula pofika 8 days commissioner Mtalimanja aulutsa kuti wawina ndi wakuti wakuti. Pamene ponso ngati mungandilole mwina mlandi chonjezera tisanasiyane madzulano. Ndithu pamene ponse pali china. Malawi Electoral Commission ikugwira ntchito mu atmosphere ya ndale yogawikana kwambiri. Ngakhale ineyo pali zina zoperewera zimene ndaziona kuti a commissioner sanayendetse bwino pa zisankhozi. Pali zina zimene ngakhale tsopano zikubweretsa nkhawa pang'ono kuti bwanji akadakhala more professional or more efficient. Koma nkhani ya democracy, nkhani ya zisankho tangoyiyamba 30 years ago. This is number 7. Ndekuti ngati Malawi tizideka tizoona kuti zinazi institutionally timaphunzira over time. Tisamakhala kuti chabe chifukwa choti ineyo zinthu sizikundisangalatsa kapena sizikundikomera ndiye ndizatukwana ndizinena zoyipa za ma-commissioners ndekuti sili kuthandiza, kuti ndizinena zoyipa za azipani zina ndekuti sili kuthandiza. Ndiye tiyalole kuti azigwira ntchito yawo, tione kuti tathandiza bwanji. Ngati pali zoperewera chonde titengerepo mwayi kuti nawonso aphunzire next time azachita better than this time.
koma osati kuti ayi basi takuya nawo kapena chipani icho nakuya nawo nde chipani chichoke chifukwa choti ineyo sindigwirizana ndi wina wake kumene koko. Zimene zija sizimanga mtunduyu. Nde I think Amalawi tayesetsa kuti zisankho zikhale zabata inde sizinayende bwino. Pali ma ballot box amene alibe ma siru ambiri akufika ndi ma monitor zimene kwa amandiuza every day kwachokera ma ballot box koma sizikuoneka kuti ziwe mauza anyamata ndi atsikana kuti mukaona zotero tengeranipo ni mwayi kuti muphunzitsane ndi akumeki kuti next time zinthu zizayende bwino. Sipalephera kukhala zoperewera koma we're a young country, we have to learn over time. Osati kuti chabe basi lero ndi lero zonse ziyende. Zipani zina zikukonzekera kale kuti zikasume ku khoti or whatever, but that's nonsense. Chifukwa zimenezo ndi kuti akuchita zinthu zokomera zipani mwalo motsogoza zinthu zokomera mtundu wa Malawi. amene ndithu ndi athoko banda omwe amapikisana nawo pa chisankho chimenechi ngati oyima pawokha afotokoza mfundo zingapo zokhudza amene aonera chisankho komanso akukamba zokhudza masomphenya awo. Chimene mwina chandisangalatsa kwambiri akuti iwo anthu ena akudandaula kuti chisankho sichinaende bwino koma kwa iwo akuti chisankho chichayenda bwino alibe vuto lina lililonse ngakhale anthu akudandaula kuti ayi mwina pena pake sipanaende bwino pena pake mwakuti iwo akuti ayi ali bwinobwino ndithu kusiyana mwina ndi zimene anthu ena akhala akufotokoza anthu ena amene amapikisana nawo pa mpando umene wa president koma iwo mwina ndi oyamba kuyamikira mmene chisankho chayendera ndi munthu oyamba kutero. Kodi achilungo sakuyamikira kapena angovomereza kuti zavuta? Iwo angovomereza basi kuti zavuta koma awawa ndithu afotokoza kuti ayi chisankho chayenda bwino palibe mavuto ena aliwonse ngati mwina sanapeze mavoto ochuluka ndi mmene zilili sangasinthe sangaonjezere sangachipeza. Pamene tikamba kuti tsopano ndondomeko ya chisankho ikukhala ngati kupita kumapeto talandirapo mmene makamaka taona mmene akuluakulu Malawi Electoral Commission afotokozera pa zotsatira mwina zimene afotokoza komanso mwina pa madando ena nkumaona kuti mwina mwake ndi mmene itsopano tikungati kupita nayo kumapeto komanso ndi mmene akuyendetsera ntchito mmene akuluakulu Malawi Electoral Commission mwina nkukambapo tisanachoke pano. Zikuonetsa kuti ayi ntchito ikuyenda mwina tatsala ndi ndime yochepa pofika pano kutengera msonkhano umene anali nawo posachedwa apa akuti makonsolo 228 zinthu zonse ndithu aziunika bwinobwino mwina kumene kwatsala ndi makonsolo awiri okha unafotokozapo mujamo Nchewu ndi Lilongwe Nkhoma kumene kuli mavuto ndipo anafotokozanso kuti pofika lero pamene makwana 7 koloko madzulo ano anali atalandira zotsatira za makonsolo 34 zinayi zitafika kunoko. Chimene mwina changotsala ndi kuunika bwinobwino kuti zonse zili mchimake kamena ayi ndezikuoneka kuti mwina pofika mawa tikhe ndi chiyembekezo kuti china chake chithochitika chachikulu. Chabwino pamene tikamba kuti ndondomeko ikupitirira yowerengetsera komanso kumva madando ochokera kwa atsogoleri osiyanasiyana amapikisana pa chisankho chimenechi ifetu tikhale tikubweranso pano makamaka kukacha kuti tikuwuzeni zambiri zokhudza ndondomeko imene ya chisankho cha 2025 kusankha aphungu a nyumba ya malamulo atsogoleri a dziko komanso makhansala. Tikuthokoza kwambiri Christina kuti tinali limodzi. Nanenso ndathokoza kuti tinali limodzi first show together. Ndone nachitacho tsawo tibwezeresa bwino. Chabwino tikateronso ndi kuti ife pano tamaliza koma zambiri zokhudza chisankho cha 2025 zimenezo kuti ayi akuluakulu Malawi Electoral Commission kuno ku Main Talent Center ku BICC ku mzinda wa Lilongwe akunkana afotokozapo zina ndi zina zomwe zikuchitika mu ndondomeko ya chisankho chimenechi imene yakhalira komanso tikumakuwuzani zokhudza iwo amene zavuta pa chisankho chimene chikhala zosatsimikizika mbali ya aphungu makhansala koma timalunjika kwambiri ena mwa aphungu amene apendekeka kapena omwe agudubuka pa chisankho chimene cha 2025. Tikumananso mawa lino koma ife tingoti pitirizani kuonera Zodiac kamba ndipo mungapeze zeni kapena kuti tsatane okhudza chisankho cha 2025. Zikomo kwambiri ndipemphe Madam Yolami.
Thank you very much, Chair and the House. I have two questions from Zodiac, though they are related. Yoyambirirayo akufusa zama suspects. As reported yesterday, we arrested these people yesterday in the afternoon. As we speak, we are within the 48 hours. So there's no worry for them. Tikanalima 48 hours yomwe ija sinate chifukwa choti anthu wanagwidwa dzulo madzulo in the afternoon. Yachiwiriyo akuti no particulars of the 8 suspects were mentioned in our press release. It was deliberate because we don't want to jeopardize our investigations. We would rather keep their names safe and undisclosed. Thank you, Chair. Thank you, Honorable Chairperson. You allow me to take the last set of the questions. Sikwambili, Madam Chair, dzina langa ndine Brino Foster, mudzi wa Radio Station. Ndimafuna ndidziwe pa ndondomeko yakavotedwe ija pamakhala maina pa malo ovotera mwachitsanzo ngati panalembedwa anthu 6 ndiye kulipo kuthekera anthu amene akugwira ntchito zothandizira kuchokera ku madera ena mwachitsanzo a polisi komanso ena namba limene jayo anthu amene ajakalwa pamene paja ingabalase bwanji ndi figa imene yoti inalembedwa pamene paja komanso machine muja kwa munthu amene wabwera pamalo paja woti wakavota kuchokera kwina kwake system imakufotokoza chani pamalo pamene paja. Zikomo kwambiri, Madam Chair. Thank you, Madam Chair. My names are Ruth Dawood from Angaliba. My questions are, in regards to the case of Ncheu, which you say is undergoing investigation of the figures, will there be a conduct of post-election audits to verify the results and its accuracy? Or rather, what criteria will be used to evaluate these expositions? Thirdly, are there any external influences or biases that perhaps are impacting these outcomes? Can you also guarantee the transparency of the election results when there are allegations of inaccuracies in districts like in Cheo? And my last question goes to the IG. Relating to the officials that were arrested, and up to date, we still haven't received any information pertaining this case in regards, though, to the 48 hours. But are you by any chance undergoing any external pressure that is resulting to this silence? Thank you. Zikomo, Madam Chair. Dzina langa ndi Blessings Bomati kuchokera ku wireless ya Timven komanso kanema wa Timven. Funso langa ndi limodzi, sindikudziwa ngati commission yanu ikudziwa kwa nkhani yakuti namwino wina amene anali oyang'anira zisankho pa Nkhate polling station amafuna kuzipha. Nkhani yake kuti sanayendetse bwino zisankho kumeneko mboma la Chikwawa, yomwe ikufanananso ndi nkhani imene inachitika mtsiku la dzulo ngati sindikulakwitsa kumeneko ndi ku constituency ya Nkhoma kutinso amafuna kuzipha. Ndimafuna kudziwa bwinobwino ngati mukudziwa nkhani imeneyi, komanso kuti kodi chikuchititsa nchani chifukwa anthu kunjaku ali m'mafunso nkhani imene ripoti likumabwerera polisi kuti sanakhutire ndi mmene akuyendetsera chisankho, kodi ino ndi mmene mwazimvera, komanso kunena kuti nkhani ngati zimenezi zikupereka mafunso chonchi, kodi mukamawatumiza kuti akagwire ntchito zimenezo mumathandiza motani maphunziro awo maka ku nkhani yakaganizidwe kangwiro? Zikomo. Dzina langa ndine Robert Loka, mtolankhani wa ku Mage FM. Madam Chair, ndikukumbukira bwinobwino kuti masiku apitawo mudazayankhulapo pa nkhani yokhuzana ma presidential candidates ena komanso zipani zina zomwe
zimanena kuti zikusogola pa chisankho chimenechi kutengera malizatsi osasimikizika. Commission yanu mudazafotokozapo mowapempha kuti asapange zinthu ngati zimenezo. Komano pano kuchitikaso zinthu zina pamene taona ma presidential candidates ena avomereza kuti agonja pa chisankhozi ngakhale kuti commission sinalengeze zosatira zosimikizika. So timangofuna ndingomva comment kuchokera ku commission pa zimene zikuchitikazi kuti pali ma candidates ena avomereza kugonja ngakhale kuti commission sinalengeze opambana. Kulengeza opambanako ndi kuzitanthauzaso kuti kulengezaso ogonja. Zikomo. Madam Chair, ndine Damiano Kalajira kuchokera kudowa FM. Kunjaku Amalawi akudandaula maka panthawi imene mukumapereka ma updates. Akunena kuti mukumapereka ma updates anthu ambiri atagona. Nde nkhawa imene timafuna tifunsena kuti mukhoza kuwathandiza motani. Kodi ndizotheka mwina kumabwera nthawi yabwino yoti anthu ambiri adakali asanagone kuti mwina nawonso azitha kusatira nawo bwino. Zikomo kwambiri. Chair, dzina langa ndi Robson Patson, ndimagwira ndi wireless channel 4 Nations komanso TV. Chair, dzulo kunabwera galimoto yonyamula zipangizo zanu zochokera ku Chitipa, koma itafika pa Njava inachedwa kutsitsa katundu. Kufufuza kwathu malinga ndi sosi wathu amene anatiuza kuti munayiwala ka box kameneka kunena kwawo amati ndi EMT. Ndimafuna mutsimikizire ngati izidi zinachitika akuti kameneka munayiwala muzinda wa Mzuzu koma galimoto ndi ya ku Chitipa. Ndimafuna ndimvetsetse kuti ngati kana munayiwaladi chinachitika ndi chani, komanso tamvetsedwa kuti katundu amene munayiwalayo anabwera pa galimoto yayokha kuchoka muzinda wa Mzuzu. Security yake inali yotani kuzafika kuno, komanso ngati inali di EMT popeza nkhani zokhudza security zikukhala ngati zikupereka mpungwepungwe muno, kanali ndi masilu bwinobwino. Zikomo kwambiri Chair. Thank you so much, Chair. I will request that you respond to the questions. Thank you. Zikomo kwambiri ndiambire Foster. Zoonadi na wa protocols and mene tinakhala tikufotokozerera, and it's public knowledge. Voter registration statistics yathu tinafotokozerera, and it's on our website. Komanso polling station ina iliyonse ili ndi chiwerengero chake. Koma mukakumbukira kuti sometime in August Parliament passed an amendment to lamulo lathu loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala, kuti ipereke mphamvu to the commission to issue authority to vote elsewhere ku anthu amene amagwira ntchito za chisankho tsiku loponya voti, komanso anzathu achitetezo, kuonjezeraponso mamonita azipani. Tinabwera pamaso pa mtundu wa Malawi ndikufotokozerera kuti potsatira lamulo limeneli takhazikitsa njira kudzera mu form 29 imene iwo amene atumidwa kuti akagwire ntchito kumene sanalembetsere they will be applying for authority to vote elsewhere. Ndipo tinafotokozaso kuti fomu imeneyi ndiyo kuti tithandizire kuti tithe kulondoloza kuti amene waponya voti potsatira chilolezo chimenechi ndi ndani. Fomu imeneyi ikutithandizira kuti tidziwe kuti tiyerekeze pakanakhala kuti pali BICC polling station panalembetsa anthu 600.
koma amene aponya voti ndi anthu 618. Ndiye kuti anthu 18 yo achokera kuti. Ndiye kuti tikayang'ana form 29 ija kuti tithandizire kufotokozerera kuti zatheka bwanji kuti pamalo apa anthu amene aponya voti ndi oposa amene analembetsera pamalo pamenepa. Kusonyeza kuti tili ndi ma form 29 amenewa amene atithandizire to account for munthu wina aliyense amene anakaponyera voti kumalo kumene sanalembetsere. David kuchokera ku Ngaliba tafotokoza ndithu kuti nkhani ya kuntchewu tikuunikira kuti tilondoloze kuti kodi kusiyana kwa mafiga amenewa zachokera pati. Ndipo sorry Daud, not David, beg your pardon Daud. Tikamaliza zonse tikamazafotokozera zazotsatira za kuntchewu tizafotokozaso kuti zimene tinapeza mukafukufuku wathu ndi zotani. The commission continues to be transparent mu ma processes athu ena onse. Komanso mukaona the design of the law inakhazikitsidwa motero kuti tizitha kuyenda limodzi ndi ma stakeholders and pa nkhani ya the actual electoral activities nkuona timakhala ndi mamonita kuti nawonso athe kuonerera kuti zikuyenda bwanji. And pa polling mukakumbukira timatsindika ndithu komanso kulimbikitsa anzathu azipani komanso ma independent candidate kuti atumize mamonita kuti akakhale pa polling station akaonerere mmene zisankho zikuyendera, kuwerengera mmene kuyendera komanso kuonkhetsera komanso kuonjezera apo amapatsidwa copies of the result sheets. Zonsezi is to guarantee one the credibility of the process komanso just to ensure transparent processes. Ndikukhulupirira kuti mwina tikatero yafunso lanu takuyankhani. Ku Timven mwakamba nkhani za ku Khate police station kumeneku sitinalandire ripoti ina iliyonse. Tikalandira ndiye kuti tikhala tikufotokozerera. Ku Midge FM mwafotokoza kuti alipo ena amene akuvomeleza kuti iwo sanapambane. Tinene kuti kuvomeleza kuti munthu sanapambane kapena conceding defeat ndi ufulu umene candidate ali nawo, ndipo commission simamuletsa munthu. Tikumbukire kuti ma candidate onse anali ndi ma monitors pa polling station, ndipo ma monitors amatha kuona kuti chisankhochi chikuyenda bwanji, ndipo anapatsidwa makopi a ma result sheet kusonyeza kuti ma candidate iwo aona mwina amene zayendera, ndipo ndi ufulu wawo kuchita chisankho chodikirira kuti commission iulutse official results kapena iwo angonena kuti iwowo avomereza mmene zikuonekera. Uwu ndi ufulu wawo, koma the commission ndi imene imafotokozerera official results, ndipo monga tayambira tipitiriza kutero mpaka kumalizira. Dowa FM tikumabwera mwina nthawi yooneka ngati yochepa, koma kulingalira kwathu kunaliko kuti mwina tiziganizirako makhonsolo angapo kuti tikamabwera tikhale ndi zotsatira zogwirika osati kungobwera ndi zotsatira za khonsolo imodzi. Choncho kubwera kwathu usiku ndiko kuti mwina tikhale ndi nthawi yokwanira kuti tionekire ndithu zotsatira kuchokera makhonsolo angapo. Ndichifukwa chake tikubwera motero. Kwa iwo amene angakhale kuti mwina agona tikumvetsetsa, koma ndikukhulupirira kuti anzathu a nyumba zoulutsa mawu akumakhala akuchita replay zimenezi in the course of the day, komanso tikumakhala ndi dashboard yathu imene ikumaonetsera kuti zimene taulutsa zili motani. Anzathu aku Channel for All Nations munafunsa za EMD, timafuna tifotokoze
choyamba kuti CMD koma inali biometric voter verification device, kamakina kaja timagwiritsira kuzindikira anthu pa tsiku loponya voti, ndipo kameneka sikuti kanayiwalika koma mwangozi anatsekera limodzi mu ballot box, ndipo zimenezi zinabwera limodzi ndi apolisi, sikuti zinangobwera pazokha. Komanso katundu wathu akamabwera sikuti tikumalandirira kuseri, tikumalandirira momuno ndithu aliyense akuona. Granted katundu wina kumafika usiku malinga ndi mmene ananyamukira, koma ndondomeko zathu ndizokuti katundu akamanyamuka kumene aliko ma monitors akumakhala kuti akuona komanso adziwitsidwa, komanso munjiramo akuyenda ndi achitetezo, komanso akabwera muno ndikuti tumachita kulengezera kuti talandira chakuti anthu ndikumasuzumira ndithu ndikuona kuti kwabwera zotani. Zikomo kwambiri. Mundilole amayi ndi abambo pamene tafika pano, choyamba kuti ndikuthokozeni